Conforme error de 3. Correcto.
de Santiago con motocicleta, ¿no? Una persona lesionada. Se le baja. Por favor, prevención de distancia de la ambulancia Capitán de su compañía. Se trata de colisión de San Santiago con motocicleta. Una persona lesionada. Se le baja. Frecuencia de ambulancia 54.
Conforme de 2, 6-3.